protestio, es y gryb na dod a creu hafog does. Croesi bysedd gawn ni gynnar ffarwel stress-free eleni. Da ni heiddi fo ar ôl hw hall ynaf. Ia, wir, neb yn cymryd o holl sylw ddi yn ni flwyddyn 6 eleni gobeithio. Da ni'n heiddi bod yn start of the show. Gobeithio wir o ddim drama Queens fel llynaf. Da chi'n cofio plant i chwilio am athrawon o'n nhw jet setio i America? A ryw protestio gwirio nhw Bethesda. Queen Bees ta be. Na, meddwl gwirth rwan. Bydd pethau lot saws lenni. Neith Miss Morgan Jones sgwennu sgript i ni blwyddyn 6, a neith Miss Hughes a Miss Jones work their magic eto. A dyna ni, gael ni gynnar fi'n gofio neu afogwen? Da ni wedi cael blwyddyn brysur do, rhwng bob ddim ac yn heiddi hel atgofion. Trip Caerdydd, Sion Nadolig, Pwys Seren, ac ystadlu mewn pob math o chwaraeon. Prosiectau rif ar eich chathbwynt, sefydlu busnesau llwyddiannus. Ella bod Lord Sugar di clywed am ein llwyddiannau a bod yn bwriadu dod yma fel VIP i'n cyngerdd. Ha, as if, mae o lot rhy pwysig siwr. Reit, dyna digon o falu awyr. Gawn ni edrych ymlaen at gyngerdd di-lol. Di-ffy, syml a dim hwhau eleni. Perffaith! Just like ice, and there's a cold and lonely light that shines from you. You wonder what the wreck you hide behind that mask you use. And did you think the stroke will never win? Well, look at me, I'm coming back again. I got a taste of love and a simple way. And if you need to know what I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing, better than I ever did. Looking like a juice bottom, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life. Without you, I'm not mine. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. I'm still standing. Yeah, yeah. Mae Surgeon V wedi gwneud good nip yn tyggu fi. I look fabulous. Alexa, off. No. Oh, man bach. Mae Little Rascals na'n ysgol Pen y Bryn wedi cael blwyddyn arall as busy as y gwenyn. Maen nhw dal yn meddwl bod nhw'n cael y best ohono fi. Isio concert eto i ddweud ta? In their breuddwyd. Maen nhw wedi ennill preis hefyd am siarad Cymraeg. What? No. Fake news. Ac wedi dechrau busnes sy'n successful? Oh, dwi wedi cael brainwave dwi'n feddwl. I should increase their taxes to tell in all. That way they can't have a party. O na, mae gen I syniad gwell, syniad i'r brenin, mae gen I person, My Little Minion, sydd am talu'r stitch yn ôl I stopio'r concert plant bach pesta, a stopio nhw gwenu fel gate, a bod yn hapus. No one is greater than Grump.
Well, give him a bell. Good morning, Sugar Enterprise. I'll put you straight through, Mr. Grum. Hello, Uncle Sugar. I need your help ASAP. These kids have been wrthi eto, chwarae hefog. It's been going from wife to drwg. I've had a llon belly. Beth? Creu busnes mwy successful na fi? Let's get them fired. Let's break Bethesda, friend. Let's make their businesses broke. Let's make Bethesda bleed fel bee. Let's make Bethesda boring I plant. Let's make me poblogaidd a pwerus a mwy cyfeillwch na chi, Grump. Diolch, Uncle Sugar. You'll be laughing to the bank and back. A fydden nhw wedi torri I hart bach. Reit, mae gen I job bwysig i'w wneud. Cael gwared o'r athrawon. Chwalu pob un busnes. Stopio unrhyw gyngredd. A chael minions bach newydd yn blwyddyn 6 I gwneud fi yn rich. Cash is king, de. Ac ella un diwrnod byddwn ni'n arlywydd yn lle arglwydd. Sgwni be fydd arglwydd Penrhyn yn dweud am hyn. Go for it, fellow lord. Use the children to leinio dy poced fel wnes I blynyddoedd yn ôl. I made a fortune from the sugar plantations and from chwarelwyr bach Bethesda, and you and your sugar lumps can do the same. Sut ydw I am gael fy foot in the drws? Iawn Arglwydd Siwgr, yn sydd Arglwydd Siwgr. Bore da, Ysgol Penybryn. Bore da, Ysgol Penybryn, Miss Ayla sydd yma o Sugar Enterprise. Naddo. O, da chi'n tynnu'n nghoes I. Blwyddyn 5 a 6 wedi ennill gwobr am gychwyn busnes ar llwyddiannus. A mae Lord Sugar I hun yn dod yma i'w gyfarch nhw. O, ie. Gret. Iawn, diolch yn fawr iawn I chi. Hwyl, tara. Long gyfan chi, achos fod o rioed wedi gweld busnesau mor lwyddiannus o blaen. Mae o wedi gwirioni. Waw, da, de. Slay! Dwi'n mes I coelio hyn. Gawn ni anghofio am sioe neu ddogwen wan. Cawn, cys mae meid am yni. Pontio. Pontio, fydden ni'n neud yn well na hynna. Caedydd. Da ni di bod. Llyndan. Lle mae'r ser unwog yn mynd? Efrog newydd amdani. Dyma'r diwrnod gorau erioed. Mae Ysgol Penybryn yn rich!
fy cynllun nesaf. Cael gwared o'r athrawon, a dwi'n gwybod just y ffordd sut. Messiah, get my ride ready! I'm on my way from misery to happiness to thee. I'm on my way from misery to happiness to thee. I'm on my way to what I want from this world. And years from now, you'll make it to the next world. And everything that you receive up yonder is what you gave to me the day I wonder. I took a right turning yesterday. I took a right turning yesterday. I'r cael y bus, welch yn dda. Diolch yn fawr iawn i chi. Gwared o'r athrawon. Beth sy'n hwn? Exciting.
cael dyn dros y flwyddyn. Da chi yn heiddi holiday of a lifetime. A dyna rydw i am ei roi i chi. First class flights, only y gorau. Gwesti 5 star, not cheap you know. Gyda 8 pwllnofio, resorts yn popeth cynnwys yn y Caribi. Haf masif hwyl yn y hael. Crisis mawr. Arglwydd siwgr? O, dwi wedi cael galwad ffôn yn dweud bod o'n dod yma i weld y plant. Ond pam mae'n prynu gwyliau ni? Who cares da? Da ni'n cael holiday yn dan. Disney, Llanel, Caribi blwyddyn yma. Oh, I can get used to this. Dwi rioed i bod first class o blaen. Da ni'n heiddi fo ar ôl estyn mae o. Cocktails am ddim am wsos. Anghofiwch Slimming World, all inclusive am wsos gynno. Do, do, do. Come on and do the conga. Choo, choo, choo. Like a train across the floor. You. Come on and join the conga. Do, do, do. It's conga night. Do, do, do. Come on and do the conga. Choo, choo, choo. Like a train across the floor. You. Come on and join the conga. Do, do, do. It's conga night for sure. Do, do, do. Come on and do the conga. Choo, choo, choo. Like a train across the floor. You. Come on and join the conga. Do, do, do. It's conga night for sure. And as you do the conga, make the party stronger. Make the chain much longer. And do that, do that, do that, do that, do, do, do. Come on and do the conga. Choo, choo, choo. A train across the floor. You. Come on and join the conga. Do, do, do. It's conga night for sure. Gwared o'r athrawon. Done. Beth yw y plan nesaf? Sut fedrai rheoli pawb a phopeth? Dwi'n clywed bod maen nhw'n chwilio am head teacher. Pennaeth newydd yn yr ysgol. Pwy well na fi? Fedrai defnyddio'r plant bach Pen y Bryn I wneud fi'n billionaire. That will impress Grump. Don't you let nothing stand in your way. I want y'all to listen to every word I say, every word I say. No. We're moving, we're grooving. Reit, dyma'r cwestiwn olaf I chi. I weld os ydych am gael swydd fel pennaeth newydd yn Ben y Bryn. Pam eich bod eisiau bod yn bennaeth ar Ben y Bryn? Wel, dwi'n genius am wneud plant bach I gweithio'n galed. Wel, dwi'n superb yn safio ychydig o dosh. Dwi'n anhygoes yn gwneud fy hun yn edrych yn bril. Da chi'n lwcus iawn o fy gael, I'd say. Waw, atebion gwych de. Llongyfarchiadau chi yw pennaeth newydd ysgol Pen y Bryn. Amazing! I am not fired. Ha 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 ha. You won't regret this.
Pennaeth Pen y Bryn. Fedrai'm coelio bod mae Lord Siwgydd cael job pennaeth newydd. Bydd ddim rhaid i ni boeni am dalu am dim un trip. Dim un cyngerdd. Fo fydd y pennaeth gorau erioed. Anghofiwch am gellu gyffwrdd. Sŵ gael. Trip ysgol i Barcelona. Disneyland Paris amdani. Da ni am dysgu gymaint o bod yn milioneers. Bod mae Mr Roberts ti dysgu hynna i ni yn barod. Siwgr y pennaeth newydd arno mae rai. Fydd bob ysgol yn jealous.com. Pa bod o ledu? Rydym yma heddiw tu allan i Ysgol Pen y Bryn, a maen nhw'n newid benodi pennaeth newydd. Na, dim unrhyw bennaeth, ond pennaeth byd enwog. Pennaeth sydd am ddod â enw da i Ysgol Pen y Bryn. Pennaeth sydd am fuddsoddi llwyth o arian i'r ysgol. Neb llai na arglwydd siwgr. Lord Siwgr, da chi meddwl! Neb llai na arglwydd siwgr. Tybed beth yw'r barn y cymuned am hyn? Lawr â ni at Elsie sydd yn y stryd ym Bethesda. Diolch. Croeso i stryd Bethesda, lle mae'r tywydd yn bendigedig. Da ni am holi chydig o bobl i gweld be maen nhw'n meddwl o pennaeth newydd Pen y Bryn. Be da chi'n meddwl? Bysa fo'n dod â pres i'r ardal a mae o'n ddyn go dda, dwi'n meddwl. Be da chi'n meddwl? Dwi'n meddwl fysa fo'n gret i helpu busnesau lleol a helpu rieni efo tripiau ysgol, allan fydd nhw'n gorfod talu amdan dim trip ysgol eto i'r plant. Be da chi'n meddwl? Wel, does am neb mwy lleol sa'n gallu neud o ac yn siarad Cymraeg, ti'n meddwl? Be da chi'n meddwl? Wel, os ydi ar gael ac yn fodlon wneud e, pan lai? Wel, dyna chi, barn pobl Bethesda. Gawn ni weld be wneith y pennaeth newydd i'r ysgol a'r ardal leol. Bore da, plant!
pennaeth newydd. Heidiwch o galw fi Mr. Na Sir. Arglwydd siwgr a dim arall. Deall? Reit, dwi'n clywed eich bod wedi cychwyn busnesau llwyddiannus. Pentyron a wynydd. Cacena cwl. Diodi trofannol. Jelly jolly. Gweithgarela gwyllt. Gymwaith gwych o Gymru. Salwm sassy. Iam iam. A bath o dyrau breuddwydiol. Well, you're all fired! Mae eich busneses chi yn bust. Mae fy plan wedi gweithio. Eich nod wneud fi yn richach na rich. Cash is king, little minions. Ffwrdd â chi! Fedrai'm gwneud hyn ddim mwy. Na, fi na chwaith. Dwi wedi gael siom bol. Hwn di'r pennaeth gweithaf erioed. Dwi'n shattered. Mae'n iwsio ni leinio'n bocedi. Jealous ydi o llwyddiant ni.
Mae o'n trin ni fel Lord Penrhyn yn trin y chwalelwyr. Di hyn ddim yn iawn. Ond pwy sydd am ei helpu? Be nawn ni streicio? Na, oedd hynna'n ffilm bod yn dwythaf. Mae hyn yn ridiculous. Deud y athrawon. Mae nhw'n holidays yndi? Hwn di'r bos, de? Sgynna ni'n gobaith. Wel ma' na rhywun sy'n fedru helpu ni da. Rwy'n sy'n gallu cadw at y rheolau ac cael gwared o aclu siwgr. Pwy mae hon yn sôn am? Dwi'n meddwl dwi'n gwybod. Maen nhw'n helpu'r gymdeithas a gwneud siwr mae'r dyfodol Pen-y-Bryn yn saff. A Robin Cadeirydd y Llywodraethwyr. Naci? O, Aunty Anwen? Naci? PC Leslie Wyn? Pwy di hwnna? Naci, ond agos. Helo, PC Thomas to the rescue. A peidiwch â phoeni blantos. Mi ddaw heddlu Gogledd Cymru atoch ar unwaith. Na fyddai'n bennaeth ym mis Medi, mi wna'n siŵr fydd Lord Sugar na'n bennaeth chwaith. Mae Lord Sugar angen cael ei gosbi. Diolch byth bod y drama na drosodd. Please, gawn ni Helen gofio'n rwan. Dim drama a dim hwha. Cam siŵr! A gweld lluniau ni'n cute a bach chi. Dem chwir, mae Neil Ddogwen yn disgwyl amdanon. No, no, no. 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 Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh, eh, oh. Just move those left feet, go ahead, get crazy. Anyone can do it, sing oh, eh, oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do, prove to them you got the moves. Hey, I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Yeah, yeah, better when I'm
I messed up tonight. I lost another fight. Lost to myself, but I'll just start again. I keep falling down. I keep on hitting the ground, but I always get up now to see what's next. Birds don't just fly, they fall down and get up. Nobody learns without getting it wrong. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. Try everything. Try everything. Try everything. Look how far you've come. You filled your heart with love. Maybe you've done enough. Take a deep breath. Don't beat yourself up. No need to run so fast. Sometimes we come last, but we did our best. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. I'll keep on making those new mistakes. I'll keep on making them every day. Those new mistakes. Try everything. Try everything. Try everything. Try everything. Blwyddyn chwech! Rhywbeth am